Arkadaşlar, kıymetli takipçilerim, Balık Merası 55'ten selamlar. 16 Kasım Pazar 2025 saat 09.00 neredeyiz? Vezirköprü Bayramköyü barajında yerimizi aldık. Oltalarımı hazırladım. Şu an suyla buluşmayı bekliyorlar. Geçen haftalarda herhangi bir şey alamamıştık. İnşallah bugün aslında yerimizi değiştirdik. Bakalım, bu sefer de burayı deneyeceğiz. Oltalarımız hazır. Şu an suyla buluşmayı bekliyorlar. Bakalım ya nasip, inşallah. Ümidimiz var. Ümidimizi hiçbir zaman kesmedik. Hayırlısı diyelim. Oltalarımızı suyla buluşturalım. Oltası suda olan herkese rast gelsin. Büyük gelsin inşallah. Ya nasip diyelim. Görüşmek üzere. Getir onu sapanı. Evet arkadaşlar, dün bir tane sapan aldım. Kurşunları bununla atacağım. Daha uzak ve ileri olması için sapanla atacağım bakalım. Denemeleri bununla yapacağız. Makinemizi açalım. Makine açık. Böyle mi atacağım ulan? Yanlar mı? O tarafa yanlar mı? Getir, gel kutusunu getir. Baba demek ki sapanla atılmıyormuş bunlar. Evet. Yazık olsun. Ne getiriyorsun? Ne getiriyorsun? Gel mısır. Sen nerede? Yarım sıfır. Babası bir. Getir yok baba. Getir bir hızlı. Getirdim. Koyduk. Neden olmadı kurşun? Neden olmadı? Kurşun getirmiyor. Yok, kurşun değil. Valla ben olmuyor test. Mısır ver. Mısır. Ah. Ah. Neden gitmiyor ama? Normalde benim her gördüğüm yerde kapalı. Atıyor. Neden öyle? Şu an ben şokta. Normalde sen çok iyi atış yaparsın. Evet. Neden öyle yapıyorsun? Sen küçüklüğünden mi yaparsın da? Acaba onların bildiği taktikleri mi? İnşallah sürer. Ya Niye gitmiyor lan bu? baksana her şey koptu baba. Evet. Kurşun getir mısır. Baba kafanı boşuna almışsın ya. Boşuna bile para verdik diyebilirim. Baba A'yı da atalım mı? A'yı getirelim. Şey getir, takım çantasını getir buraya. Takımın çantası. Oğlum, o mu takım çantası? Küçük çanta var ya. Yanlış. Buraya babacık para getir. Oraya getir. Ve diğer oturma yerine getir. Sapan cama alalım. Tamam. Ta oraya işte. Ne oğlum bu birkaç şaşırdık ya. Ben de şaşırdım. Baba bir de sana bir şey söyleyeceğim. Sapan hiçbir şey kesmez ki. Sapan hiçbir şey kesmez ki. Niye gitti o kurşun? Ben anlamadım. Şimdi de. Normalde ne kadar yaparlar. Ne oldu baba? Az çektik. Geldi. Belki balık takıldı. Kaçırdık.
çekeceğiz. Evet, bu da Göktuğ Usta'nın oltası. Bakalım bunu da atalım. Oh. Yukarıda yem dağıldı. Evet. Ver bakayım orada. Evet, evet, evet. Niye çekiyorsun? Topluyorum. Tutun. Evet arkadaşlar. Oltalarımız suyla buluştu. Bakalım ya nasip inşallah. Beklemeye geçiyoruz. Bakalım. Ne çıkarsa. Çıksa da çıkmasa da yapacak bir şey yok. İnşallah çıkar diyelim tabii ki de. Görüşürüz. Arkadaşlar beklemeye devam ediyoruz. Ya şu dikkatimi çekti. Etrafımız çöplük kaynıyor arkadaşlar. Ya bu kadar pislik bırakılmamalı ya. Yani bu hafta burayı pislik bıraktın. Haftaya gelip tekrar yine bu pisliğin içinde oturacaksın arkadaş. Çocuğun, çoluğun, ailenle beraber tekrar bu pisliğin içinde oturacaksın. Yani mideniz alıyor mu ya? Vezirköprü Bayramköyü barajında şu an durum vaziyet bu şekilde. Bakın her yer pislik. Çöp. Yazık günah ya. Bu kadar düşüncesiz olunmamalı bence. Yani herkes elini vicdanına koysun arkadaşlar. Yiyilmiş, içilmiş. Bakın. Atılmış buraya. Bu yarın bir gün suya karıştığında bu naylonlar erimiyor bile yani. Kaybolmuyor. Balıklara da yazık günah. Yani bilmiyorum nasıl bir çözüm bulunur ama yani toplamaya kalksak imkanı yok. Her yer leş içerisinde. Bu böyle olmamalı yani. Evet, bir vuruş geldi arkadaşlar. Göktuğ. Ne oldu baba? Ver ver ver. Baba ver. Baba ver ver ver. Ver baba. Ver baba ver. Ver baba bana ver. Azdır oğlum. Büyük mü? Büyük mü? Çok büyük hem de. Yok, çok da büyük değil. Bana abartmıyorum bile. Çok büyük. Koptu mu lan bu? İnşallah kopmamıştır. İnşallah lan. İnşallah. Ya. Bak gitti bak. Koptu anasını satayım ya. Tüh. Ya güzelim balık gitti ya. Tamam. Ses edin. Gitti bitti artık. Yapacak bir şey yok. Of ya. Bir tane varmış şansımız. O da gitti.
Arkadaşlar maalesef iğneyi koparttı. Kaçtı bakalım. Yemleme bot olacak dedim. Aynen öyle. Yok ya, büyük bot olacak. Açılacak şöyle ortaya kadar. Salacaksın abi, ne olur. Abi yemleme botuna götürüyor zaten. Onu da götürüyor. Abi kurşunu da at yemleme botuna. İstediğin yere en az o var ya 150-200 metre gidiyor zaten. Ya biliyorum da. Normal yapım yapım. Normal botta işte ayağın karıya değil mi ya? Az da olsa bir riski var. Evet. Tavuk göğsü getirdim bakın. Tavuk göğsü iş yaparsa Hamur yaptın mı? hamur yaptım. İkisinde hamur var, üçünde kurşun var. Burada daha çok kullanıyor. Hamurunu da tutuyor ya. He? Hamurunu da tutuyor. Aynen. Ha, bir ile hamur var işte. Şimdi oraya yayılıyor balığını yemlemeye geliyor ya. Ha, balık var. He? Balık var diyor. Allah Allah. Vallahi var. Göktuğ. Gel. Ne oldu? Dayı balığı. Evet. Ya Ne yapmış o ya? Boyunca mı yakalanmış? Arkadaşlar bir tane kefal. Şöyle. Kaya balığı diyoruz. Kefal diyoruz. Değişiyor. Bir dakika oğlum. Kameranın önünde çekip. Şu şekilde. Bunu iade edeceğiz. Küçük. Hadi bize rastgele bakalım. Dur oğlum, bu bayağı bir dolanmış. Şuradan sonra. Evet, sahte mısıra gelmiş arkadaşlar. gitti zaten. Sen burada yıkayamazsın. Öbür tarafta. Burada. İyi gidiyor ya. Gidiyor. Ucu olmamasına rağmen. Bizim balık getirdik orada.
tabii ki yapmış. Ama bir tane mısır üretmiş. Sen bunu direkt at. Gel bakayım. Evet arkadaşlar, tavuk göğsü ve sahte mısır var. Çektik, yeniliyoruz şimdi. Yeniden atacağız. Hadi bakalım, rastgele. Bunu da ben çekeyim. Ufaktan oynayıp duruyor ya. Hangisi? Bunu da Su ısınıyor. İnşallah yavaş yavaş çıkacakla bakalım ya. bir balığı gelmese o uğraştırıyor gibi sanki. Evet. Çay balığı gibi. Yavaş. Yavaş yavaş. Yüzüne vurdu. Getir. Ben gelmedi zannediyorum. O yüzden öldürdüm. O yüzden öldürdüm. Baba sana bir şey Yemleri yeniliyoruz arkadaşlar.
Evet, yemleri yeniledik. Beklemeye devam. Hadi bize rastgele bakalım. Arkadaşlar beklemeye devam. Sabahtan beri 2 sazan, bir tane kefal çektik. Yalnız sazanlar küçük olduğu için geri saldık. Kefal de alınabilir boyuttaydı. Onu da aldık. Yalnız yanına arkadaş bulamazsak akşam giderken onu da salacağız. Bakalım. Ya nasip, beklemeye devam.